Шупашкар районӗнчи Шӗнерпуҫ ялӗнче археологи ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Кунта чӑвашсен авалхи тӗн ӗненӗвне тӗпчеҫҫӗ. Кун йышши палӑка пирӗн республикӑра халиччен пӗрре те тупса палӑртман. Археологсен ӗҫӗпе Нина Куропаткина паллашрӗ. Ҫак чӑтлӑх авалхи чӑвашсен культура палӑкне темиҫе ӗмӗр упранӑ. Ун пирки пӗлнӗ, Николай Никольский ҫырса хӑварнисенче те асӑннӑ ӑна. Анчах археологи тӗпчевӗсем пулман. 2010-мӗш ҫулта кунта саккуна пӑсса ҫӗр чавакансем хӑйсен киревсӗр ӗҫӗпе археологи палӑкне пысӑк сиен кӳнӗ. Кун хыҫҫӑн Шӗнерпуҫ ҫыннисем Чӑваш гуманитари институчӗн Мари Эл музейӗн ӗҫченӗсемпе пӗрле шар кӳнӗ вырӑнсенче тӗпчев ӗҫӗсем пуҫарнӑ. Ҫак вырӑн чӑваш тӗнӗпе ҫыхӑннӑ. Ку ҫӗре нихӑҫан та сухаламан, ҫавӑнпа та вӑл экспонатсемпе пуян пуласси куҫ кӗрет. Лаптӑк 10 гектарпа танлашать. 12-мӗш, 19-мӗш ӗмӗрсенче кунта Аслӑ Киремет пулнӑ. Пирӗн мӑн асаттесемпе асаннесем 3 е 5 ҫулта пӗрре пухӑннӑ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче те ватӑ ҫынсем пулӑшу ыйтма ҫак вырӑна пӗрре мар пынӑ-мӗн. Сӑваплӑ вырӑна алхасма, кулма, ачасене илсе пыма юраман. Кунта питӗ нумай чул палӑксем. Ытларах чул палӑксем ытти киреметсенче пирӗн тӗл пулмаҫҫӗ. Ытларах киреметсенче йывӑҫсене пуҫҫапнӑ ӗнтӗ, халал панӑ. Кунта чулсем нумай. Вӑл вот ҫав все-таки ҫак памятнике анлӑ пулнине, пӗлтерешлӗ пулнине каласа парать тесе шутлатпӑр эпир. Ҫынсем нумай ҫӳренипе те ҫакна ҫыхӑнтаратпӑр. Кунта тусем те, чӳк тумалли вырӑнсем те пур. Кӑвайт чӗртни те паллӑ. Мари Элтан килнӗ специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, ку вӗсен халӑхӗн йӑли-йӗркине те ҫывӑх. Анчах вӗсен чӳк вырӑнӗсем ҫук. Кӳршӗ республикӑра кун пек пысӑк палӑк халиччен тупман. Археологи тӗпчевӗсене хутшӑнакансем ҫак ӗҫе историпе кӑсӑкланакансене, студентсене хутшӑнма чӗнеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Нина Куропаткина, Антон Вовк.